be moo bee kontoŋ na, UDP kafoo bee, m be a bee kontoŋ na Ala la kiilaa la kontoŋ la, ka a fo moo bee ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. M be Ala daani la, ŋa kiilaa horomoo daani, aniŋ n na bembaa ɲimmaalu niŋ n na wuluulaa seniŋolu horomoo kamma la, aniŋ n na karamoo ɲimmaalu barakoo to, fo Allahu taala mansoo si n sawoo ke n ye duniyaa alkiyaama, ka UDP kafoo londi, Ala la kiilaa la kafoo, wo le mu UDP kafoo ti, fo Allahu taala mansoo si baraka duŋ UDP kafoo to, Ala maŋ sula ɲaato taa la, Ala maŋ sula labanko ɲimmaa la, Ala maŋ Gambia duŋ n bulu, Ala maŋ duŋ n na Gambia bulu, Rasulu horomoo kamma la, n naa niŋ baabaa horomoo to, m mama naanoolu horomoo to, m mama Karallaŋ Silla horomoo to, n toomaa Badenbo Dramé horomoo to. Yaa Rabbi, Ala niŋ mama Kam Burama Dabo horomoo kamma la, Ala maŋ Mansa Talla ye n gaɲendi, kiilaa horomoo barakoo to. Maari, Ala niŋ m baalaa faalaa mama naanoolu horomoo kamma la, i la waliyaa horomoo to. Ala maŋ Mansa Talla, Kam Burama Dabo horomoo kamma la, aniŋ a la waliyaa horomoo kamma la, Karallaŋ Silla horomoo kamma la, aniŋ a la waliyaa horomoo kamma la. Ala maŋ Mansa Talla, Mansa Kallankewo, Ala maŋ Ala ye n gaɲendi, kiilaa horomoo barakoo to. Ala maŋ UDP, Ala maŋ Mansa Talla ye Gambia karafa a ma, Ala maŋ Gambia karafa la UDP ma. Ɲiŋ Ala ye n tambindi, Ala maŋ Mansa Talla ye a ke n ye duniyaa alkiyaama neemoo ti, Ala maŋ Ala ye n sawoo ke n ye Rasulu horomoo kamma la. Ala niŋ mama Sirifu Sidi horomoo to, Sirifu Burama horomoo to, n toomaa Badenbo Dramé horomoo to, Ala niŋ Sise Kunda barakoo to, wo le ye n karandi Baayi Sidi la, Ala niŋ i la waliyaa horomoo kamma la. Dramé Kunda horomoo to, wo le ye n faamaa karandi Baayi Sidi la, Ala niŋ Dramé Kunda bonsuŋolu horomoo kamma la, Ala maŋ Mansa Talla, Mansa Kallankewo, Ala maŋ Ala ye kayira daŋ n ye. N na wuluulaa kunda, n na yele kunda mu Silla Kunda la, Silla Faaba Keera, Ala niŋ i la bonsuŋolu wuluuɲaa horomoo kamma la, Ala maŋ Ala ye n gaɲendi kiilaa horomoo barakoo to. N faamaa mu Dabo Kunda, Dabo Sima wulu yele kunda le ti, Ala niŋ Dabo Kunda bonsuŋolu horomoo kamma la, Ala niŋ i wuluuɲaa horomoo kamma la. Ala maŋ Mansa Talla, Mansa Kallankewo, Ala maŋ Ala ye UDP gaɲendi, Rasulu horomoo kamma la. Aniŋ duniyaa moolu wali ɲimmaa kontoŋ siyo toomaa bee horomoo kamma la, kontoŋ si wo kontoŋ si a bee wali buntoŋ kuwo soto le, Ala la kiilaa la horomoo kamma la. Ala niŋ wolu bee horomoo kamma la, i la waliyaa horomoo kamma la. Ala maŋ Mansa Talla, Mansa Kallankewo, Ala maŋ Ala ye n gaɲendi, Ala maŋ Ala ye n tambindi. Feŋ feŋ diŋ be Ala ye, i be kiilaa, i be UDP la ɲaatotaa, Gambia la ɲaatotaa le ɲiniŋ kaŋ, ka Gambia diŋolu bondi ɲiŋ jaahiliyaa, kaafiriyaa, haraamu domoo, jeenoo, nakarantuyaa, sembe waafoo la. Ala maŋ Mansa Talla, Mansa Kallankewo, feŋ feŋ diŋ hammoo be wo to ka moolu bondi wo kono, Ala maŋ Ala ye n na hammoo natoolu timmandi n ye. Bari feŋ feŋ ŋaniyoo be looriŋ Gambia la kooma sayoo niŋ a la jeenoo niŋ haraamu domoo niŋ nakaroo niŋ sembe waafooloo la, Ala maŋ Ala ye i buruka, Ala maŋ Ala ye i buruka. I ye moolu niyo toorandi, Ala maŋ Ala ye i niyo toorandi. I ye moolu niyo kuyandi, Ala maŋ Ala ye i niyo kuyandi. Yaa Rabbi, Ala maŋ Mansa Talla ye niikuyaa miŋ jiidindi Gambia diŋolu kaŋ, Ala maŋ Ala ye a niikuyaa bondi i bala i la niyo bo dulaa to fo ka taa kaburoo kono, fo ka taa bula i niŋ Allahu taala mansoo beŋ dulaa niŋ i be beŋ na luŋ miŋ na. Ala maŋ Mansa Talla, Mansa Kallankewo, i ye moolu niyo kuyandi ɲaamiŋ, Ala maŋ a ke i bee yankankatoo ti duniyaa niŋ alkiyaama, Rasulu horomoo kamma la. Kaatu jaahiloo, kaafiroo, Ala ɲaa silambaloo, haraamu domolaa, jeene diŋo, duku domolaa diŋo, duwaa te wo ye, dankoo le be laariŋ wo ye, wo mu dankatoo le ti, Ala ye wo daa dankoo le kamma, Ala ye a daa kunna kuyaa le kamma, woto ali ŋa i danka, Ala la dankamoolu le mu i ti. Misilime naafikoolu le mu i ti, misilime kaafiroolu le mu i ti, haraamu domolaa duku diŋolu le mu i ti, jeena dinkewolu le mu i ti. Ali ŋa i danka, dankamoolu le mu i ti. N si duwaa fanaŋ na Scorpion, Ala maŋ Ala ye i gaɲendi, kiilaa horomoo barakoo to, Ala maŋ i niŋ koppoo naa la Rasulu horomoo kamma la. Ala ke Ala niŋ kiilaa ye. N na dipitee kundaa to feŋ feŋ diŋ tapi kiliŋ buka kunsu wo bala, a ka ɲaa yele le. Haraamu domolaa duku diŋolu munnu ye a loŋ ko i ye bo Ala to, i ye bo kiilaa to, i ye bo banku diŋolu to, i ye bo kafoo to. Ali n kana soŋ wo siifaa ye soto n koteke. Feŋ feŋ diŋ ɲaa tara ko a be duŋ na ɲiŋ dipiteeyaa kuwo to, ali ŋa a kalindi Alkuraanoo la siiɲaa saba. A ye taa a ye salijiyo muta, ali n kana a fo doroŋ a maŋ jari wo la. Hadamadiŋo moo muŋ ye a loŋ ko duniyaa jahannaboo jarita a ye, woto ite fanaŋ ka duniyaa jahannaboo le jarindi a ye. M be a maa la ɲiŋ donkiloo mu Alkuraani kuloo le ti de. Ɲiŋ i be ɲiniŋ na, i be i kono karoo ŋaɲaa la, ɲiŋ ye i soto i si taa i bula kumba deŋo la, i be i faayoolu nataariŋ. Hadamadiŋo feŋ ɲiniŋ naa, joŋo le mu a ti. A mu joŋo le ti de. Bari wallahi niŋ a ye a soto a ka foroyaa selendi ite kaŋ ne. So woto, ali n kana soŋ ɲiŋ na, tapi kiliŋ buka kunsu wo bala, a ka ɲaa yele le. Bii, ŋa a loŋ ne muŋ be keriŋ. So, dankoo, n kana a ke kuma diimaa tonontaŋo ti. M be a maa la ɲiŋ donkiloo mu kotoo le ti de. Bii kewo saroo, kewo ye mune, kuma diimaa tonontaŋo, kewo ye mune. Haa. Bii kewo saroo, kewo ye mune, kuma diimaa tonontaŋo, kewo ye mune. Silla Kunda musoo la maaɲoo donkiloo le mu ɲiŋ ti. A la ɲiŋ donkili fuloo, wallahi billahi, ɲiŋ mu Alkuraani kuloo le ti. Maŋ a fo a barinkee maa diŋolu ka a fo de, wolu mu tooleewolu ti, i hakkiloo maŋ futa, i maŋ kuniŋ. I buka feŋ loŋ noo fo niŋ i konoo faata. Niŋ i konoo faata, i ka a bee ke bulukosi tuluŋolu ti karamaloo. Silakundaa sunkutuwolu niŋ kambaanoolu be wo ɲaa le. M baamaa baariŋ kewolu diŋolu, i be wo ɲaa le. So please, ali ŋa Ala niŋ kiilaa je, ŋa ɲoo je, ŋa tiliŋ Ala la kiilaa la siloo la. N kana soŋ ɲiŋ kumakaŋo siifaa ye n soto, a ye n nimisandi. Kaatu ŋa a je le ko miŋ tambita haraamu domolaa duku diŋolu, ye i bo Ala to, ye i bo kiilaa to, ye i bo kafoo to, ye i bo Gambiya to. I loota i faŋ ye self interest. So n kana soŋ koteke wo siifaa ye naa. Feŋ-feŋ niŋ ɲaa tara ko ate be lafiriŋ bankoo la ɲaato taa, wo le hamoo be wo a kendi kaŋ, a be wo kumoo fo kaŋ, puru moolu ye jiki Ala niŋ kiilaa la, moolu ye jiki a la ko, m be n faŋ karafa la Ala niŋ kiilaa ma, m be n neŋo karafa la ɲiŋ ne ma, niŋ a dunta dipitee buŋ kono, a kiliŋ be n wasa la le. Ala kiliŋ ye duniyaa wasa le, kiilaa kiliŋ ye duniyaa wasa le. Woto hadamadiŋ wo hadamadiŋ niŋ i be loo la wo sinnoo kaŋ, wallahi, wo moo kiliŋo be Ala, hadamadiŋ kiliŋo mu kiilaa le ti. Kiilaa kiliŋ ye misilimoolu bee sii le. A ye duniyaa bee sii le. Woto niŋ ite keta wo hadamadiŋ moo kiliŋo le ti, Ala la kiilaariyaa moo mu kiilaa le ti, bari kiilaa fanaŋ na kiilaariyaa moo mu wo moo siifaalu le ti. Ala ye kiilaa kii naŋ ne sala kita, wo le mu tooɲaa ti. Bari kiilaa fanaŋ ye moolu kii naŋ ne sallallahu alaihi wasallam, minnu be silaŋ na ate mansoo ɲaa, i be silaŋ na a la alikiyama luŋ kiiti kuntuboo la, kiitoo la, i be silaŋ na i la kaburoo niiboo luŋo la, aniŋ i bi taa luŋ na kaburoo kono luŋ miŋ na. Wo Mansa Tallaa, moo meŋ be silariŋ wo la, niŋ ite loota kiilaa sinnoo nooma, ite fanaŋ keta kiilaariyaa moo le ti. Ala keta kiilaa la kiilaariyaa moo, kiilaa keta Ala la kiilaariyaa moo le ti, bari ite fanaŋ be ke la kiilaa la kiilaariyaa moo le ti. Woto feŋ-feŋ be laariŋ wo laahidoo natoo timmandiraŋo la, ali ŋa a tambindi. Bari i si i kali Alkuraanoo la siiɲaa saba, i ye salijiyo muta, i ye naa ko, nte de m be loo la ɲiŋ kuwo to, n lafita Ala niŋ kiilaa kaŋ, ali ye n taa. N lafita loo la dipiteyaa karte fayoo la. Niŋ n gaɲeeta, m be loo la ali ye dipitee buŋ kono, Ala la kiilaa la horomoo kamma la, banku diŋolu niisiyoo mu muŋ ti, i la lafinna kuwo mu miŋ ti, m be loo la wo le la jee, aduŋ n na tundoo ye wo le la jee, aniŋ bankoo bee wo ɲaa. Niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, niŋ moolu ye i tambindi. Billahi, niŋ i maŋ moolu tambindi, alikiyama loo luŋ sini, i si tara moo bee kooma. Kaatu n te yamfa la i ye biriŋ duniyaa fo alikiyama. Kaatu a maŋ ke i la baafutuwo niŋ i la dinkendeyaa niŋ i la Ala kanoo ye i dundi jee. Hadamadiŋolu, i ye daaliri le ke hadamadiŋolu bulu, moolu laata Ala niŋ kiilaa la, moolu laata i la sallallahu alaihi wasallam, ko m batu ŋa i tambindi. Ite ye naa tambi, kabiriŋ i be ɲinindoo la, i keta joŋo ti, i ye sotoo ke, kabiriŋ i ye a soto, i ye foroyaa selendi wolu kaŋ. I ye jutuneyaa samba wolu kaŋ. M baamaa Silakundaa musoo la donkiloo mu wo le ti. Niŋ i be i ɲiniŋ na, i be i kono karoo ŋaɲaa la, niŋ i ye i soto i siti, i bula kumbandiŋo la, i be i faayoŋ na taariŋ. Bii kewo wo saaroo, kewo ye munee, kuma diimaa tonontaŋo, kewo ye munee. A baariŋ ke diŋolu ka wo kuma, wo kuma siifaalu le fo bii. I ka wo le fo ntelu ye. Ɲiŋ kontoŋo bi naa baŋ na, i ka a fo n ye ko, m baa ka a bee kii la dulaa le to, wala i bariŋ baa ka a bee kii la jana le. A si a tara i ye ite le kii naŋ de, bari i si a fo n ye ko m bariŋ baa ko i taa jana. Niŋ ntelu ye n siloo muta n taata wo le, bari ntelu te haaɲi la bala naŋ bariŋ baaɲolu la kiilaa la. N te haaɲi la bala naŋ bariŋolu la kiilaa la. Yaara faŋ kontoŋo le banta, walla i lafita i kumandi la domoroolu la. I ko i ye ali taa ali sanaŋo kumandi naŋ. Ali taa ali la joŋ kumandi naŋ. Niŋ itelu naata, itelu ye ntelu kii dulaa to, janniŋ n ka naa i ye domoroo ke. Niŋ n naata i ko n ye ko, haa, i taata daamiŋ, i meeta jee le, ŋa a batu le m maŋ a je. Niŋ m bariŋ baa ko i ye ko ali duŋ ye doo tu jee le, hani ŋa a baŋ ne. Kono moo hakkilintaŋo na, wo ka feŋ ne too tu. Silakundaa dindiŋolu be wo ɲaa le. Because duniyaa bii, ŋa a je le duniyaa bi taa kaŋ ɲaamiŋ. Miŋ taamata, miŋ maŋ taama, ŋa a loŋ ne duniyaa bi taa kaŋ ɲaamiŋ. Bari Gambiya bi taa kaŋ ɲaamiŋ, moo bee ye a loŋ ne. Feŋ-feŋ niŋ ɲaa tara ite be Ala niŋ kiilaa le ye, i maŋ tara i kuŋ kiliŋ nafaa le nooma kaŋ. Fo i be Ala ye, i be kiilaa ye, i be i la duniyaa niŋ alikiyaamoo la neemoo ɲiniŋ kaŋ Ala bulu. I ye a loŋ ne ko Gambiya be taama kaŋ ɲaamiŋ. Kaafiriyaa niŋ haraamu domoo niŋ nakaroo, tappaleyaa, sembe waafoo, aniŋ jeenoo, miŋ be sabatiriŋ Gambiya bankoo kaŋ bii, ɲiŋ Allahu Taala mansoo maŋ ke mansa ti, fo a maŋ ke ate mansoo le ti, fo hadamadiŋo loŋ. Niŋ a kamfaata a si Gambiya bee ke turutumbuŋ ti, mentoo la sekondi kiliŋ, a si yankankatoo jindi duniyaa kaŋ. Bari Ala le mu mansoo ti, miŋ ye hadamadiŋo daa maniyo niŋ yele kuntuwo niŋ kuloo niŋ suboo ti. Wo Mansa Tallaa buka koronto a la hadamadiŋo daafeŋ kiliŋ ne koto, bari a ye a loŋ ko ate le ye ntelu daa maniyo niŋ banku poto-potoo ti, a ye sayita a ye n daari fulanjaŋ ke, a ye n ke mani jiyo niŋ yele kuntuwo niŋ kuloo niŋ suboo ti. Wo Mansa Tallaa ko ate maŋ ke mansa koronto mansa ti, a maŋ ke siinoo mansa ti, a maŋ ke ɲina mansa ti. I ye a je le. Ate le mu mansoo ti, mansoo miŋ ka daani, wa ma fi samawati wa ma fil ardi. Kun fayakunu, ke ɲiŋ ti wo ye ke wo ti. So on Allah, Ko kanko ni kala neɗɗo si tawi ko a julɗo, ko a kulɗo Allah e nelaaɗo mum, aɗa kula baamel ma, aɗa hula ñande ñaawoore hakkunde ma e Allah e hakkunde ma e yimɓe ɓe. Sabu na ñande janngo, ñaawoore alaa e hakkunde amen e ɓe babbi ɗi e dawaaɗi ɗi e puccu ɗi e nayi ɗi e beewaaji ɗi e gertooɗe ɗe. Ɓen hay gooto dartaa e maɓɓe ñande alkiyama e ñaawoore Allah yeeso Allah. Hombo ñaawoore wonta hakkunde maɓɓe e Allah? Ko tagaaɗo yimɓe, ɓiɓɓe mbebba Adama, e jinnaaji ɗi. Malaykaaɓe ɓe tawataake e ñaawoore Allah. Ɓe darto senngo amen, kono ɓe ñaawordaake Allah e nelaaɗo mum. Ko tagaaɗo ɓiɗɗo mbemba Adama, ko ɓen darto yeeso Allah e jinnaaɓe ɓe, hakkunde ɓe yimɓe ɗiɗo, ñaawoore wonta hakkundeeji maɓɓe ñande alkiyama. So kala miijo ɗum, aɗa anndi wallahi neɗɗo mbo a ardaani a waawataa yaadude e mum. Mbaawata yaadude o ko moƴƴi, ko boni. Ko ɗon tan a waawata yaadude. So a jibinii ɓiɗɗo, ko hoɗum mbo ardata? Hay lincere kuntel wartataa e makko fara dalasi. So neɗɗo foti anndude, kala ko keɓuɗaa o aduna, ko ɗo a accata o aduna. Ko junngo ma ɓolo ngarduɗaa, ko junngo ma ɓolo a hootata. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ niŋ i taata ko ite mu Ala ɲaasilanna le ti, i mu misilimoo le ti, i laata ko i sotota tiliŋ kono, i maŋ soto tiliŋ kono, bari ite mu misilime diŋo le ti, i wuluuta misilimeyaa kafoo le kono. I be silandiŋ Allahu taala Mansoo la yankankatoo la, ko ɲiŋ dimiŋo, kono dimiŋo, bulu dimiŋo, ɲaa dimiŋo, siŋ dimiŋo, ɲaa ye maa, ɲiŋ a ka i dimiŋ ɲaamiŋ. I ye a loŋ ko Allahu taala la yankankatoo la dimiŋ nte wo ti, saayaa dimiŋ nte wo ti, kaburoo dimiŋ nte wo ti, fara faŋ jahannaba, alkiyama jahannaba dimbaa, wo le dimiŋ nte wo ti. Feŋ feŋ diŋ niŋ a tara ko ite be laariŋ Ala niŋ kiilaa la ko, i niŋ feŋo miŋ maŋ naa, i naa titaa noo la. I ye miŋ tara duniyaa jaŋ, i be a tu la duniyaa jaŋ ne. Woto duniyaa feŋ ɲiniŋo maŋ ɲaŋ na a kendi la i ye i la alkiyamoo tiɲaa, duniyaa be baŋ na, ite be baŋ na, wo feŋo be baŋ na le. Bari i bi taa alkiyama daamiŋ, wo te baŋ na, alkiyama te baŋ na, ite te baŋ na. Woto hadamadiŋo ɲanta i miira la, i ye duniyaa tu jee, i ye alkiyama muta. I ye duniyaa tu jee, i ye alkiyama muta. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Niŋ i keta Ala ye, Ala be ke la i ye le. Sako hadamadiŋolu. Moo meŋ keta Ala ye, a keta kiilaa ye, hadamadiŋolu be ke la i ye le. Jinnoolu be ke la i ye le. Woto moo kana daadiyaa samba doroŋ ko i be lafiriŋ feŋ na, ko n baamaa ka donkiloo miŋ laa. Niŋ i be ɲiniŋ na, i be i kono karoo ŋaɲaa la, niŋ i ye i soto i si taa i bula kumba deŋo la, i be i faayoŋ na taariŋ. Si ɓe ɗi ɗaɓɓa goɗɗum he junngo ma, ɓe ɗi ŋaasoo reedu maɓɓe, si tawi ɓe keɓori, ɓe ƴetta ma, ɓe waɗa ma lincere ɗumani. You know? Ɓe mbaɗa ma sawdu. Yo Allah dandu en ɗum. Te o hannde jaman amen, eɗen fof eɗen nganndi no Gambia yaarte. Hannde ko woni e tampere, ko woni e Gambia hannde. Haa, ɗum ɗe metti de. Kala woni julɗo ɓiɗɗo Allah he nelaaɗo, kulɗo Allah he nelaaɗo mum, aɗa anndi tampere ko woni Gambia. Ɗum ardaani he politicien hay gooto. Ko enen fof kawri ɗum. Saaku maaro no soodetee marché. Tentul, kala nebbam, kala ko ñaametee, ko soodetee to marché to, si ɓiɗɗo UDP yahi, ko noon soodetee. Ɓiɗɗo NPP yahi, ko noon soodetee. GDC ko noon, APRC ko noon. Kala politique parti gonɗo Gambia, kala no UDP soodiri, ko noon an kala soodirta. Feŋ feŋ de ɲaatari mu Ala la kiilaa la misilimoo ti, i keta i sotota tiliŋ kono, i maŋ soto tiliŋ kono, i ye a loŋ ne ko business o muŋ be waafi kaŋ marché o kono bii, a ka waafi meŋ na, UDP be a saŋ na wo le la, ite be a saŋ na wo le la, doo koteŋ be a saŋ na wo le la. Politique parti ti jee miŋ te a saŋ na wo price kiliŋo la. Woto haraamoo muŋ be Gambia bankoo kaŋ, bee ye a loŋ ne. Assalamu alaikum, m baadiŋ Issa Masuma Dala, ko tanate dimbaalu be di, nte lom Dembo Dahaba, England. Yoo, n lafita, Olimatu Sow, n lafita pour ka diyaamu wo le, anduŋ n lafita ko please i ye a ke Ala ye, a niŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Nte la fuloolu lom, Kaabunkoolu le taa mu fuloolu ti. Kaabunkoo be Njei Fulɓe. So a nani mbiimi ko Allah e Kaabunkooɓe ɓe. So mi faalaa leɓde o pullo am debbo. Aminata Sow, na Aminata Sow. Sow pullo. Ɓe wi'i o fula muta jaaba sirma, fulo ñaamata laalo. Pullo ñaaman laalo. Ngaabunkooɓe ñaamata gerte maafe. Maafe gerte, pullo kala ñaama maafe gerte. Ko ɗum taki ɓe ñaaman laalo. Ɓe ñaamat, Be ɲaama follere, be ɲaama laalo. Halan bo dunna nani. Mbiyam bo min mi wiyo, pullo ɲaama laalo. Te pullo ɲaama follere. Ngabunko ɲaamata maafe gerte, kayen kala ɲaama dunna ala. Ko noon Janke Waali wiyo. Wiyo kanko waalata feewa koyɗe ɗe, fulɓe kala waala feewa koyɗe ɗe. Ko ɗum Ngabunkoɓe ɓe mbaɗi ɗum. So, laftale ni ɲiŋ Olimatu Sow ye diyaamu. Inchallahu, Ala la kiilaa la hormoo kamma la. Niŋ a tara ite faŋo le mu Halimatu Sow ti, woto laftale niŋ i ye kacaa. Niŋ a tara ko ite faŋo te duŋ, woto laftale ye a la message o ye a taa daamiŋ, bii duniyaa UDP kafoo diŋo bee soota ɲoo kaŋ ne. Audio naata ɲaamiŋ, moolu le ka a naati naŋ. Doo le ka a sawundi, a ye a ke dulaa doo to. Doo fanaŋ ye a bondi jee, a ye a ke dulaa doo to. So, a naata ɲaamiŋ, ɲaa noomata wo ɲaa, i ka a maarii la niimaroo soto noo le. Fara fa UDP bee mu naa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. I si a fo le m maŋ kaari loŋ, bari niŋ ŋa diyaamu kaŋo moyi le. So, UDP be wo ɲaa le. UDP hannde, enen fof ko en neene gooto, baaba gooto. Kala ɓiɗɗo UDP, si tawi ko a kulɗo Allah e Nelaaɗo mum, aɗa hula baamel ma ɲande a maayata, ɲande ɓe humata koyɗe ma ɗe, ɓe mattina ma ino to gaburu. Wallahi, hannde UDP, ɓiɓɓe UDP fof ɗi ko neene gooto, baaba gooto. Te Allah ko wii ko, ko ɗum en foti jokkude. Enen ko en ɓiɓɓe julɓe, ko en julɓe. So a nani julɗo, ko juuloowo. Eyi. Juuloowo kala, so a nani juulgol makko no timma, ko anniyaaji ɗi. Ɓayre ko anniya watta, anniya timmata haa neɗɗo immoo juuloo. So si tawi noon woniri noon, o Allah, a ɗayna neene ma e baaba ma e kotoo ma e ɓiɗɗo ma e taaniraawo ma. Kono hay gooto waawataa ɗaynde neene mum e Allah. Hay gooto waawataa ɗaynde Allah. Haa. I si baa neene, ye faa neene, ye kotoo neene, ye diŋ neene, ye mamari neene. Bari Ala, mo buka Ala neene noo de. Te Allah ko wii ko, nangee ɗum. Min nanga ɗum, ɓooyo mbo nangata en. So a nangaani Allah, Allah nangan ma de. Wiyo miɗen njaha hoto no en keƴita ɗum, kay heƴitaa enen. Allah wiyo, eɗen njaha de, kono hoto no en heƴita ɗum, te en nanga ɗum. Min nanga ɗum, hoto no min keƴita ɗum. Kay heƴitataa enen, te nanga enen. Ala ko, ate mu mansa miŋ ti, n fele n ka taa, n kana ɲina a la de, n si a muta, kaatu ate te ɲina la ntelu la, a be n muta la le. Niŋ i ɲinata Ala la, Ala te ɲina la i la de. Niŋ i maŋ Ala muta, Ala be i muta la le. Kono Alla wiyo. Aduna wiyo, min ngari he nder mum de. Min mbaɗa feere, min ngimma he reedu mum. Min ɗalta ɗum. Ɗo mbo ɗaltata en, itta en to reedu mum. Haa, aduna ko noon kala wiyo. Yaa. Ala ko ŋa bula, duniyaa ko ŋa bula, ŋa bo a kono janniŋ a be n bula la, a ye n bondi a kono. Niŋ i maŋ duniyaa bula, ye bo duniyaa to, duniyaa be i bula la, a ye i bo i to. Kaburu wiyo, gaburu, o wiyo, haa, ko e nder mum min ngimmi de, te ko e nder mum min ngarta. So mbaɗen feere, min ƴetta goɗɗum, min mballina ɗum to nder mum, reedu mum. Ɗo ɓe ƴettata minen, ɓe wallina ɗumen to, ɓe wallina en to reedu mum. Kaburu konan ko noon wiyo. Ƴettee goɗɗum, mballine, ngaddee, on mballina ɗum to reedu am. Ɗo ɓe ƴettata onon, ɓe adda wallinde on to reedu am. Niŋ i maŋ feŋ sika, i te a landi kaburoo kono, i be te sika la le i te landi kaburoo kono de. Woto hadamadiŋo mu mondiŋke miira wo la. Kala tagaaɗo si tawi ko ɗon a miijata, billahi a waɗa ko moƴƴi, a acca ko boni. So ko ɗum taki mi faalaa lebde he Sow Pullo, Aminata Sow, naa ye kaccaa, a hammoo niŋ dipiteyaa muŋ mu, ŋa kaccaa a kuwo la. Haa. Be Ala ma saloo taa ka Ala niŋ kiilaa daani fo Allahu taala bansoo si kayira daŋ n ye, kiilaa hormoo barakoo to, Ala ma i niŋ koppoo naa la, Ala ma n gaɲee la kata daaɲaa fula la bii niŋ Cameroon teema, kiilaa hormoo barakoo to, doo ye duŋ direct dundiroo la, doo be ke la penalty le ti, ye wo fanaŋ kiki, wo fanaŋ ye duŋ, a ye ke goal ti. Inshallahu, Ala ma Mansa Tallaa ye wo ke, kiilaa la hormoo kamma la, Alkuraanoo jiiɲaa hormoo to. Niŋ Ala be a noo la n ye fanaŋ duŋ, ate Mansoo le mu noorulaa ti, a ye a bee ke goal seeniŋo ti, miŋ ye a loŋ ko i ye a bee busa la a ye duŋ, kiilaa hormoo barakoo to. Inshallahu, Mansoo la fondiŋ sariyaa to, Ala si a ke, kiilaa si a ke. Haa, bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i siiboota, i ɲaa ye miŋ je, i ka wo le fo. Ala bi taa ke la miŋ ti, Allahu alamu, Ala le ye a loŋ. Ate Mansa Tallaa, ate le ka hadamadiŋo tooɲaayandi, ate le si hadamadiŋo faniyandi. Bari Alamaa Ala ye n kiisa wo la kiilaa horomoo barakoo to. Alamaa Mansa Tallaa ye n na siiboo feŋolu bee ke n ye neemoo ti, ka a ke n ye duniyaa alikiyaama neemoo ti, Rasuulu horomoo kamma la. N na bembaalu horomoo to, kiilaa niŋ a wuluulaa ɲimmaalu horomoo to, aniŋ a la saayiboolu horomoo to, annabiyomoolu horomoo to, mursalinoolu horomoo to. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. N be duwaa la UDP diŋ kafoo bee ye, aniŋ Gambia diŋ lansana diŋolu minnu be Ala niŋ kiilaa ye, i be Gambia la ɲaatotaa kuwo le to. N be duwaa la wolu ye, bari ɲiŋ jaahili kaafiroolu, haraamu domolaa duku diŋolu minnu keta Mamadou Ndiaye niŋ Hassana Jallow niŋ a noomalankoto maalu bee, n be Ala daani la, n be kiilaa horomoo daani la, i ye Gambia niyo toorandi, Alamaa Ala ye a niitooroo bondi i kooma niŋ ɲaato to duniyaa niŋ alikiyaama kiilaa horomoo barakoo to. Ali ŋa i danka, Ala la dankamoolu le mu i ti. Mamadou Ndiaye, Hassana Jallow, ɲinnu minnu loota, i niŋ i denna moolu minnu loota ka Gambia diŋolu kumbondi, wa ma fi samawati wa ma fil ardi. Baayo diŋolu kumboota, furujaa musoolu kumboota. Ala la kiilaa la fukaaroolu kumboota, murukuntewolu kumboota. Alamaa Ala ye i fanaŋ kumbondi duniyaa niŋ alikiyaama, kiilaa horomoo barakoo to. I ye Gambia diŋolu kumbondi, Alamaa Ala ye i kumbondi i kooma niŋ ɲaato, Rasuulu horomoo kamma la. Kaatu i ye n kooma niŋ ɲaato le kumbondi, wo to Alamaa Ala ye i fanaŋ koomoo niŋ ɲaato kumbondi. Alamaa i ɲaato niŋ i koomoo kumbo la, kiilaa kanoo horomoo kamma la, Ala la yankankatoo kono, Rasuulu horomoo kamma la. N bemba Adama niŋ n na Hawa horomoo to, Abdullahi horomoo to, n na Aminata horomoo to, i daaɲaa horomoo kamma la, i la subhanallahi la kumoo horomoo to. Ala muŋ ye hadamadiŋ, a faŋ daa, ye hadamadiŋolu daa. A ko ate hakketu la hakke to miskaala jarratin sarra yarahu. Ate Mansa Tallaa niŋ ate teemoo le maŋ koleyaa, bari n dammalu teemoo koleyaata. Wo to i ye n dammalu teemoo koleyandi, Alamaa Ala ye i fanaŋ teemoo koleyandi. Alamaa Ala ye a koleyaa la i kaŋ duniyaa alikiyaama kiilaa horomoo kamma la. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa sallim taslima. Al-Fatiha. Baraka. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبنا الله نعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. UDP misilime diŋ kafoo bee, n be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋ diimaa la. Moo wo moo ndiŋ i be loo la dipiteyaa niŋ meeyoyaa la. Wallahi billahi tallahi. Moolu ye lannoo jikoo karafoo dii Ala niŋ kiilaa la, ŋa a dii i la. Ɲiŋ ye a tiɲaa, Alamaa Ala ye i tiɲaa. Ɲiŋ ye a dadaa, Alamaa Ala ye i dadaa duniyaa niŋ alikiyaama. Kaatu tapi kiliŋ buka kuŋ soo bari a ka ɲaa yele le. Ŋa a je le miŋ tambita kunuŋ ko aniŋ kunuŋ. Woto bii, n be naa miŋ kono aniŋ siniŋ, hadamadiŋo moo ɲanta fankanta kutoo kara la le, bonewo buka a fara. Bari, baa, ali ŋa n sabari Ala niŋ kiilaa ye, ŋa Gambia samba ɲaato. Wo le be ke la n bee la duniyaa alikiyaama neemoo ti. Woto ali ŋa Alkuraanoo takindi, moo wo moo ndiŋ ɲaa tara i ko i be loo la ka Gambia diŋolu la ɲaa fita. Wallahi, ɲiŋ ye n jamfaa, Alamaa Ala ye i jamfaa. Ɲiŋ ye n jamfaa, Alamaa Ala ye i jamfaa. Ɲiŋ ye n kumbondi, Alamaa Ala ye i kumbondi duniyaa alikiyaama, kiilaa horomoo kamma la. Ali ŋa i kalindi Alkuraanoo la siiɲaa saba, i ye taa salijiyo muta, i ye naa, i ye Alkuraanoo muta. Haa, inshallah.